Si Aki? Aduh, mana merahnya tuh orang? Minta dibeliin buah pakai segala ngomong nyari duit dulu. Siapa kali yang buang duit? Udah bikin sambal lagi, buahnya kagak ada. Bede, gua lihat-lihat ceria banget nih muka. Meleduk kali bisnis ya. Yo, ceria apaan? Gara petasan meleduk. Nah itu, girang bener. Tuh, itu payah bisnis. Payah. Abang kali yang payah. Terus ini minta duit. Ya, atuh mah ada duitan ayah. Udah cepet sono bikin gua kopi. Kopinya nggak ada. Lagian juga emang bini mah pantas minta duit sama laki. Emang buat apaan duit? Buat abang-abang juga kan makan. Udah, kalau begitu mah udah bikin gua ambilin gua air aja dah. Lu tenggorok lu udah kering. Ada aja lagi orang ganti duit ke air lagi. Tompel, tompel. Atau jadi perempuan ada duitan mulu lu mah. Nih, minum. Buset. Atau gue ini mah, set kebo minum begini mah. Biar abang puas, biar kagak napas-napas minumnya, biar cepet kenyang. Udah minum. Enak kan? Terus sana bagi duit. Cariin gua mangga ke, sono ke di mana ke nyari mangga. Ini saya buat ini sambal rujak ini kagak ada sambal, kagak ada timpalannya. Terus cariin mangga ya. Gua mau bebenah dulu di rumah. Ya. Cariin. Waduh, tompel. Duitan mulu itu bocah. Gua cari mangga di mana ini? Nah, jangan-jangan bukan cek kali bani, ada pun mangga. Ah, gua kesorong ah. Tuh, pokoknya ada mangga ini. Ngetek. Itu ini kayaknya. Ya, petik mangganya ah. Buset, sambel itu. Ku bawa ah, kang rujak. Pergi juga akhirnya tuh aki-aki nyari mangga. Lah, ilaha illallah, segala sambel gua lagi pakai dibawa. Jangan-jangan dia ngerujak lagi sama Seleha. Agak bener ini mah. Gua mau papa, gua mau ulang-ulang dia. Mangga, sendal, juragan lagi petik mangga, lari ya, lagi belakang gua ya. Cing, mangga cing. Hah? Ada petik mangga? Siapa yang berani mangga? Siapa? Hai, kurang ajar lu, siapa lu? Buset juragan kayak lu, barangan bener-bener lu ya, berani-beraniin lu. Turun nggak lu? Hah? Lu nyolong mangga gua lu ya? Ampun, Ceng RT, ampun. Lu ya, gua semblok lu, rasain lu. Ceng RT, ampun. Lu turun mangga lu. Aduh, ampun. Barangan aja lu. Ampun, Ceng RT. Ayo, turun. Ayo turun. Enak aja lu. Ngari bentar lu nyolong-nyolong mangga gua lu. Ampun, Ceng RT, ampun. Siapa nyuruh lu? Ampun, Ceng RT. Lu sembarangan aja lu. Ampun. Aduh. Ampun, aduh. Ampun, Ceng RT. Berani lu manggil mangga gua lu. Ampun. Hah? Ampun, Ceng RT. Lu mau apa lu? Hah? Buat siapa lu mangga lu? Jawab bukan petik mangga. Kita harus nyari paruh burung. Bener-bener beranda aja, bohong aja lu. Ampun. Makan pencarian lu tuh. Makan pencarian lu tuh. Ampun. Rasain lu tuh. Syukurin lu. Emang enak lu. Lu apa, Dak? Buat sambel ya, Ih, berarti kita jodoh. Yang bener, alhamdulillah dah kalau kita berjodoh. Maksud gua mangga, gua bawa mangga, lu bawa sambel. Kirain kita yang berjodoh. Kita ke balai yuk. Ayo. Kita ngerujak. Iya, ntar kita minjem pisau di Mamporok Kaya aja. Iya, ayo dah. Yuk. Lah, mana itu orang tuh? Kurang aja si juragan Ucup tuh. Abis ntar kalau ketemu gua gebuk lu, gua abisin lu. Lu kurang ajar, biasaan banget lu. Wah, sono kali ini. Ah. Mantep bener nih rujak siang-siang ya. Lu tau nggak gue dapet mangga dari mana? Mana? Di juragan kere. Lagi kedekeran bae metik mangga di mancing gua. Gua comot aja mangganya mau gua. Dia kedekeran, gua teriakin aja encing gua. Ya, ini sambel juga ada boleh ngambil. Di mana? Di samping rumahnya Mpok Tompel. Ayo, lagi ngerujak nih romannya. Ngerujak Mpok Tompel. Kagak level. Sombong amat. Modelan kayak gimana doang, ngerujak minimal buahnya strawberry, anggur, apel. Apaan itu? Mangga doang, nggak gatel-gatel tenggorokan gua aja. Yang penting mah mantap ya Leha. Bisa. Lu dari mana, Bang? Muka emosan begitu. Yo, atuh menjadi jasa, atuh gua udah metik mangga di pun cing RT. Yo, ada kesambatan. Yo, udah cing RT aja bangun. Atuh gua dipopok pakai teh ayam. Jadi lu ngambil nyolong mangga cing RT, Bang? Yo iya. Kita kan orang kaya, Papa. Pakai segala ngambil kan duit kita berambal-ambal. Tapi dapat, Bang. Yo, atuh ora ada yang punya momot. Lah terus sambal rujak gua mana? Yo, atuh mana gua tahu, atuh gua bakal ngambil. Sambalnya sudah ada, Pak. Nggak ngambil. Lah itu mangganya juga Lehan yang ngambil. Yo. Jadi lu berdua setongkol. Yo, jadi yang Leha yang ngambil mangga. Yo, atuh nggak apa-apa kalau buat yang Leha mah. Enak aja. Udah sini sambal gua. Bang. Bang. Aduh, ampun. Aduh, bener lu mah, Bang. Gua yang pengen ngerujak jadi orang yang ngerujak. Gua aja dari jauh-jauh hari pengen ngerujak kalau dia rujak sama orang.